Yus yog ib tug neeg uas raug tso, mas hnub no tej zaum yus yuav xav tsis tau ib yam dab tsi hlo. Hnub no khaus yus nrab qaum lawm ces yus yeej khawb tsis cuag, tab sis Facebook huab cua tseem muaj lus qhuab ntuas. Txawm hnub no koj yuav tag kev cia siab nyob rau hauv koj lub neej los nyob rau hauv huab cua Facebook tseem muaj lus ntuas lus nqee. Thaum plaub ntug los raug rau koj mas koj yuav tau sab laj kom dav. Thaum uas kev nyuaj siab los raug rau koj lawm mas koj yuav tau mus tshawb kev kawm los pab txhawb koj txoj kev xav. Tab sis koj yuav tsum sawv tsees los tsis txhob mus tuag txhawm rau tus tib neeg siab phem, es koj thiaj li yuav tsis raug lub teb chaws thuam lub teb chaws cem. Yus yog tus neeg raug tso ces tsis txhob seev txog txoj kev tuag, es luag thiaj li yuav ntsia yus khuab luag lub qhov muag. Hnub no yog yus twb raug tso lawm los yus tseem muab yus tus kheej tua, mas ntshe lub teb chaws yuav ntsia pom hais tias yus yog ib tug tib neeg ruam. Yog koj muaj ib tug neeg hlub hlub koj tab sis txoj hmoo tsis muaj es nws tuag lawm, ces koj mam li tuag kiag lawv nws qab nawb mog. Tiam sis yog tus neeg siab phem lim hiam ces nws txawm dim koj mus lawm los tsis txhob khuv xim es tsis txhob tuag los txhawm rau nws, yeej yuav tsis tsim nyog. Thaum yus twb tsis tau tuag luag twb rua muag tsuas ua, yog koj tseem tuag ces luag haj yam qhuas. Thaum koj tseem ciaj tseem muaj sia nyob luag twb tsis txaj muag, yog koj tseem tuag los txhawm rau luag thiab ces koj haj yam yuav tuag tas deb tuag, haj yam yuav tsis khuab luag lub qhov muag. Txoj kev uas koj yuav kov yeej luag, tsuas muaj tib txoj hau kev uas koj tig los hlub koj tus kheej, tsim kho koj lub neej, nrhiav dua tus tshiab los ua neej sib tw kom koj muaj kev hlub sov siab, muaj ib lub neej zoo tshaj nws lub. Yog koj ntseeg hais tias koj tus kheej zoo tiag, ces yeej meem tso siab zoo siab, tsis txhob chim kiag. Tus neeg siab phem lim hiam txawm koj tso lawm los txhob txhawj, yeej tsis muaj leej twg yuav. Thaum luag tsis paub luag thiaj li tham, tab sis thaum luag paub ces luag saib zoo li ib tawb quav. Tib neeg siab phem ces txawm mus yuav leej twg los ib hnub twg luag yeej yuav raug rhuav tshem. Es peb ua neeg nyob txhua yam yeej muaj hau kev tawm tag nrho. Txawm yog hnub no kev nyuaj siab ntxhov plawv txawm los raug ntsib rau koj lawm los kav tsij sawv tsees los tsim kho. Yog lub sij hawm tshuav ib hnub twg koj tseem yuav mus txog, es tsis txhob tu siab, rau rau siab nawb mog, mam li sib ntsib dua.